Le voyage d'Oregon. Ceci est l'histoire de Duke et d'Oregon qui ont traversé les États-Unis d'est en ouest pour retrouver la forêt où habitait Oregon. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irais dans les sentiers, picoté par les blés, foulé l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirais la fraîcheur à mes pieds, je laisserais le vent baigner ma tête nue. Un soir, au Star Circus à Pittsburgh, Duke le clown raccompagne Oregon l'ours à sa cage. Pour la première fois, l'ours lui a parlé. Il lui demande si Duke peut le conduire à la grande forêt. Bien des kilomètres plus tard, au Sioux Motel à Chicago, Duke a dépensé toutes ses économies pour Oregon et lui-même. Mais Duke est heureux de faire ce voyage avec Oregon. Dès l'aube, Duke et Oregon se sont fait prendre en stop. Le chauffeur et Duke discutent. Duke se rend compte que c'est difficile d'être noir. Il sait ce que ça fait car il est nain. Au petit matin, le chauffeur les laisse se débrouiller. Duke et Oregon traversent des champs. Ils se lavent dans les rivières et dorment à la belle étoile. Il reste $2 à Duke. Il en fait des ricochets sur la plate rivière. Poussés par le vent, Duke et Oregon ont dépassé des montagnes, les Rocheuses. Ils font de l'autostop et rencontrent beaucoup de personnages. Ils sont fourbus au crépuscule. Cette nuit-là, à côté du cheval de fer, Duke et Oregon dorment dans une carcasse de Chevrolet 1935, l'année de la naissance de Duke. Au saut du lit, Oregon et Duke ont sauté dans un train en marche qui allait en Oregon, et Duke s'est endormi en regardant défiler les vaches. Quand Duke se réveille, il voit l'Oregon, et Oregon s'enfuit en oubliant sa captivité. Le lendemain, Duke partira le cœur léger et la tête libre.